Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous, et bienvenue encore une fois dans l'émission de cuisine. Ce soir, c'est un grand jour parce que ce soir, on va rencontrer pas mal de personnes, un petit peu de tous les milieux, de tous les milieux, pardon. Alors ce soir, on va avoir un Mauricien qui va nous faire un cari poulet à sa façon. Il paraît qu'il va avoir l'ambiance ce soir, hein, parce qu'il paraît que c'est un boute-en-train. Il s'appelle Sheridan. Ouais, Sheridan, et il vient faire la cuisine ce soir. Alors, il y aura Hervé, il y aura Marie, bien sûr, il y aura Julie qui vient tout à l'heure. Mais il y aura pas Coco et François parce qu'ils sont pris des embouteillages sur la route du littoral de l'autre côté de l'île et c'est un peu galère, donc ils ont fait demi-tour. Et on aura aussi des artistes ce soir aussi. Donc, Sheridan lui-même, c'est un artiste, mais on aura aussi Bernard Mayos qui viendra, peut-être qui viendra avec sa guitare ou son clavier. Et puis on a Daniel Phillips aussi. On aura le plaisir d'avoir ce soir Nella Labruyère avec son mari Arnaud. Et puis après, la mère d'Arnaud aussi qui seront là ce soir. Alors, pas mal de personnes, donc, pour la cuisine ce soir. Je monte tout de suite et on se retrouve là-haut, d'accord ? Ok, allez, à tout de suite. Sé mésyé la. Eh, JC, oui, t'es terrible, toi. Pourquoi ? Eh ben, pour la première chose, à la place de me regarder, tu regardes la lumière sur ta voiture. Ben oui, si j'ai laissé la lumière allumée, c'est dangereux. Après, je vais pas pouvoir démarrer puis partir. Ah, putain, il faut me causer de français avec moi. Et tu parles créole réunionnais, je comprends, mais moi, je n'arrive pas à parler. Ah, d'accord, alors. Mi konpran, oui, mi gingn pa kozé. Alé, bon, alor. Pa grav. Mé rien lé grav. Rien lé grav. Mé, du moman k'on se konpran. Mé JC, lé bon. Ouais, sé pa konpliké. Lé bon, lé bon, lé bon. É moin, mi répèt sak ou di. Hein. Apré, ou rann amoin répons. Lé bon, alor. Apré, mi répèt. Ça s'en va et ça revient. C'est le poulet de la cour. Eh, musicien, tu n'accompagnes pas ou quoi ? Ah, mé kosa ou fé avèk dé poulé, ou ? Ah, ben, j'étais pas invité ce soir. Ben. Ça s'en va et ça revient. Bon. C'est quoi ces histoires-là ? Daniel, bonjour, koman i lé ? Bonsoir, bonsoir, Jean-Claude. Nou la ramené kisa, se bouton-là ? Bonsoir, bonsoir, Kanal Austral nous avons invités. Ouais. Moi, Johnny, c'est un ami à moi, je l'ai connu dans les années 74 à Paris. Ouais. Ça fait plaisir, c'est le frère de Alain Permal. Ah bon, d'accord. Mais tout à l'heure, on aura plaisir de faire connaissance, plus en plus, voilà, c'est Johnny. Mais c'est pas pour ça que tu auras la cuisse, hein. La cuisse, c'est pour moi. Maintenant, les gens... Alors, tout à l'heure, tu lui as posé une question, tu as dit pourquoi ce poulet n'a pas de tête ? Non, regarde, il a pas de tête, ton poulet. Oui, hein ? Mais ça... Non, mais tu sais, parce que... Il a pas sa guillotine, ça. Non, tu sais que, parce que mon épouse m'a dit, c'est pas la peine que il voit tous ces gens qui sont autour de toi. Et ça peut, tu sais, ça peut réenvoler, hein. Ah bon ? Ah ouais, d'accord. Tu sais, c'est poulet magique, hein. Ah, non, ta femme t'a dit comme ça, comme tu ressembles à un poulet, c'est pas la peine d'amener la tête, on va te reconnaître. Mais, voilà. Merci, JC, merci, merci. Je te remercie. Là, tu es plus comique que moi, là. Ah ouais. Non, mais... En tout cas, je suis content de rencontrer Johnny. Ah, ben super, alors. Ah oui, ça fait plaisir. Ben écoute, on va commencer dans un petit instant. T'as ramené ta guitare, hein ? Oui, oui, on a un dalon à nous de l'autre côté là-bas, là, hein, Bernard Mayos, ben on le verra dans un petit instant. Salut, Bernard. Hein ? Ok, bon, ben, je te laisse avec... À tout à l'heure, Bernard. Ah, pardon. À tout à l'heure, Bernard. Tout à l'heure, on vient faire la bise. Faudrait qu'on l'affiche. Ah, qu'on affiche quoi, Hervé ? Ben, faudrait qu'on affiche un petit peu le règlement, parce que quand on le dit aux gens, ils rigolent, ils parlent, ils disent, ça va bien. Ah, d'accord, donc pas de cigarette ici, pas d'alcool. Pas de cigarette, pas d'alcool. Ça, c'est sûr et certain, c'est inscrit dans le règlement de Plaisir Créole. Et essayez de ne pas faire de bruit quand on est en train de filmer. C'est tout à fait bon, ça. Voilà. Non, mais Bernard, il connaît Bernard Mayos. Comment ça va, Bernard Mayos ? Eh bien, écoute, ça faisait un petit moment quand même. On a toujours un grand plaisir à venir. Puis ce soir, il fait frais, il fait bon. On est en période de chaleur, hein. La cuisine a l'air intéressante. Ouais. Donc, oh ben, pour l'instant, c'est cru. On verra quand ce sera cuit. D'accord, alors, voilà. T'es pas venu tout seul parce que Monique, bien entendu, aussi avec nous ce soir. Monique, comment ça va, Monique ? Ça va très bien. Tu sors en boîte ce soir et tu as rien dit à Bernard. Non. Non, en boîte, il y a que le grain, hein. Il y a que des grains. Il y a que des grains. Des grains de Soleil Réunion en boîte, là. Je devais y aller en douce et voilà, tu m'as vendu. Voilà, voilà, hein, mais bon, voilà, mais il y a Daniel Phillips, hein, qu'on connaît, hein. Daniel, comment on dit Phillips avec le S ? Phillips. Phillips. Faut bien prononcer le S à la fin. Phillips. D'accord, d'accord. Philippe, ça se termine par deux P E, c'est Phillips. Ok, ok. On fera un petit coucou à David Louisin qui, la dernière fois, a dit Philips, c'est comme les cassettes. Exactement, comme la marque télé. La marque télé. La marque télé, voilà. Philips, sans publicité. C'est de l'électroménager. Voilà. Voilà, merci de votre accueil, Jean-Claude. Et écoute, heureux d'être parmi vous. Et surtout, voilà, je suis content de rencontrer mon ami Johnny Sheridan. Voilà. C'était un camarade depuis 1974. Marie, Marie, on l'appelle Sheridan ? Oui, Sheridan. Sheridan ? Oui. Ah bon, d'accord. Et Hervé, il sera pas trop en colère, non ? Qu'il appelle Sheridan. Hein ? Mais t'inquiète pas, moi aussi, je vais l'appeler Sheridan. Jean-Claude, c'est mon chéri Dan. Voilà. Non, mais moi, je surveille de près, quand même, hein. Tu surveilles de près, hein ? Ah, c'est jamais, c'est jamais. Tu surveilles, hein ? Ah ben. Ok, alors, et Auréline, comment ça va ? Ça va. Tu vas bien aujourd'hui ? Oui, ça va. Dis-moi, tu es partie à l'école aujourd'hui ? Bah non, il y en avait pas. Ah, d'accord, c'est en vacances, là, alors ? Ouais. D'accord, désolé, alors, désolé. On a du monde aussi là-bas. Comment ça va, monsieur Daniel Dalo ? Bonsoir, Jean-Claude. Ça va ? Oui, ah, tranquillité. La, moin lé a koté, banna la invit amoin la manzé poulé ce soir. Hein, hein ? Ben, mi koné pa sé kèl mélanz nana, mé an tou lé ka, moin lé kontan d'èt la. D'accord. É mi fé tout demoun koné amoin, gro bizou. Mais en tout cas, ce soir, on sera pas trouvé ali dans un petit bar, hein. Comment tu retrouves madame dans un petit bar, oh ? Ah, sa pou boir lo kafé lo matin, sa, fo lé gran matin pou trouv sa. Ah, c'est la dame en noir. C'est la dame en noir. Oui, la dame en noir. Oui, oui, dans le clip, hein, dans le clip, hein. Le titre de la chanson, c'est Café Bar. Café Bar. Voilà. Et il fait comment ça, un petit a cappella tout de suite ? In ti a cappella. Moin la mont dan lo sièl, moin la trouvé in larkansièl. Kafrine chéri doudou, moin la ékri mi yèm aou. Tou lé zour, kan mi voi aou, asiz dan kafé bar, ou lé bèl zoli Kafrine abiyé an noir. Ah. Correct. Je savais que tu savais, hein. Tu regardes la télé, alors. Eh ben, quand même. Tu regardes la télé. Je regarde Kanal Austral. Daniel, koman ou la fé pou mont sur larkansièl, pou ékri son nom sur larkansièl ? Mais c'est une chanson, c'est une chanson. Je sais. Hein ? Alors, je sais. Mi vé dir, oui, lé amoureux la, mé défoi la zèl i pous. Oui, la zèl i pous ou vol. La zèl i pous, la. Voilà, quand on aime. Quoi, vous dites, ah non, ah, ben voilà. T'en connais un rayon ? Non, mé ma di, ben voilà, sak li di, ben voilà. Li la volé ziska sièl. Alors, ou la pa ni tousèl osi ? Mé moin néna mon kamarad, Harry Dida. Harry, Musique Eden. Ah, Musique Eden. Ouais, non, ou doi konèt anou, non ? Ah bon, d'accord, alors. Et ou fé koi, ou shant ? Shant, ma fé lo klip avèk zot de klip. Ah, d'accord, alors, très bien. Il remonte un petit peu. Ah, il remonte. Hein, lé bon, alors, ok. Bon, ben, nou va alé voir nout chéri Dan, hein. Hein, chéri Dan. Alors, di anou in ti pé, kosa sa fé aswar la ? Aswar, mi dor. Aswar, dor. Hein. Non, aswar, on va entre famille. Oui. Merci, JC, de m'avoir invité. Oui. Et on va faire un bon petit cari poulet. Ok ? Ouais. Un bon petit cari poulet. Bon, bien sûr, c'est moi le chef cuistot. Et que tablier. Il y a Marie. Hein ? Et il y a les guitaristes qui va jouer pour ramollir la viande. Do, ré, mi, poulet. Tu vois, tout des trucs comme ça. On va faire la fête ce soir. D'accord, alors on fait la fête ce soir. D'accord, ok. Hein, chéri Dan, on n'est pas tout seul encore, il y a d'autres personnes qui nous ont rejoints aujourd'hui. Ah, excusez-moi, je t'ai pas vu. Bonsoir, bonsoir. De retour ? De retour, oui. Oui, de retour. De remercier Marie et Hervé d'inviter anou ce soir. D'accord. Manzé in ti kari poulé. Donn in ti kou d'min ce soir, i paré ? Ben, donn in ti kou d'min, ouais. Hein, parske sa la kuizine, i èm sa, sa, hein ? Ouais. Ah oui. Hein ? Ah, moin, mi èm plito manzé, moin. Mé i tonm trè bien, hein ? Alé, èspèr kui. Ou la vi, Jean-Claude, ce soir, nou néna èspèr kui. Ah bon, i fo tout lé soir. I fo tout, alé, néna èspèr kui. Oui, sûr que nou lé pa tousèl ce soir, parske na osi dé zèspèr kui la, non ? Hein, pardon ? É non, pa dé, non, mé nou, bon, nou fé la mizik, Di pa tro for. Les gens qui font de la musique sont pas des aspects cuits, hein. Merci pour moi. Moi, je vais donner comment plisser les oignons, tout, hein. Merci pour moi, JC, merci pour moi. D'accord. Alors, dis-nous, comment tu vas faire ce poulet-là ? Je prends. Oui. Je coupe. Je mets ses chaussettes. Et je suis le chef cuistot, hein, ce soir, hein. C'est moi le chef. Et j'ai dit à Marie. Je sais. Il en profite, hein. J'ai dit à... Regarde comme il en profite. Sé bien, sé sa, non. Hein ? I fo pa pasé, li kroi li la télé, li kroi li tout pèrmi, hein ? Oui, oui. Oh. Ah, bah. Non. Ne vole pas ma maman. Ben, j'ai rien fait. Non, il a rien fait parce que, donc, ce soir, c'est la cuisine de Johnny Sheridan, oui, mais Sé moin i kuizine pou li. Mé sé koi ankor ? Ben, je sais pas. Non, sé li va kuiziné. S'il te plaît, on est syndiqué, c'est pas la peine, on se connaît bien. D'accord. Lé bon, lé bon, lé bon. Non, mais je vais donner un coup de main. Madone, ouais, fouet, ouais. Non, mais je pense, moi, j'ai eu le plaisir de connaître Johnny et franchement, ça me faisait plaisir de l'inviter là. Parce que le connaissant, je sais que c'est une cuisine où on va cuisiner, bien sûr, c'est le rôle de notre émission, mais on va s'amuser, on va rigoler. Parce que c'est une personne qui est vraiment bien. On va s'amuser ce soir parce qu'on a du monde qui savent s'amuser, en plus, oui, en plus. Avec des gens comme Bernard, rugbyman, hein. Oh, ancien, ancien. On sait que les rugbyman, ils aiment s'amuser, hein. Oh, oui, ils aiment bien manger, surtout. Bien manger. Normalement, il y a la troisième. Non, mais par contre, je dois préciser, je suis envoyé par Gault&Millau pour pouvoir noter un peu la qualité de l'accueil, du restaurant, de la cuisine. Ok, ok. Et j'aurai combien d'étoiles après ? Enfin, Canal Austral aura combien d'étoiles après à la fin ? Ce sera fonction du service rendu. D'accord. Bon, t'as entendu, Daniel, hein ? On va faire attention, hein. Et moi, je veux que tu me donnes l'étoile filante si c'est pas bon pour... Tu comprends ma situation. Alors, je vais aller voir Marie. Alors, Marie, avec quoi on va manger le poulet ? Alors, comment déjà on va cuisiner ? Attends, la mi koz kréol. Non, koz kréol, mé ma di, mi lé kréol. Sé in kréol péi de l'île de la Réunion, mi koz kréol. Comme le poulet payé était là. Voilà, les machins. Donc, ce soir, moi et Johnny, on va cuisiner un poulet lakour aux champignons. D'accord. Et là, mi voi qu'on a des champignons de Paris. Oui. Hein ? Voilà. Et puis après, on a des grains aussi, pourquoi ? Oui, Soleil Réunion. On a des grains de Soleil Réunion parce que tout ça, ça mange avec Oui, avec des haricots blancs. Du piment Soleil Réunion. Ah oui, d'accord, tout est au Soleil Réunion, là, aujourd'hui, là, hein. Oui, tout est au Soleil Réunion. Voilà. Soleil Réunion, il y a le soleil partout. Et ça, c'est poulet lakour. Et ça, c'est des poulets jaunes de la cour, hein. Oui, poulet élevé avec du maïs et de l'herbe. Alors, je précise, C'est Johnny. Jean-Claude, pour les poulets, c'est les poulets Lacour, mais Lacour de Louis XVI, parce qu'on leur a tranché la tête. Non, mais t'as pas trouvé l'histoire tout à l'heure, pourquoi on lui a tranché la tête ? Mais Johnny, pourquoi t'as tranché la tête du poulet ? Non, mais ne recommence pas. Déjà, JC m'a piégé et il m'a posé une question que j'ai bégayé. C'est lui qui a rendu la réponse en rentrant chez moi, je ne sais pas. Ma chérie, attends-moi, hein, ferme pas la porte tout de suite, me mets pas dehors, s'il te plaît. Ok, donc le poulet, c'est un poulet à la créole et aux champignons. Oui. Hein, et avec, accompagné d'haricots blancs. Haricots blancs. Hein, du riz, bien sûr. Oui, du riz. Hein, l'haricot blanc, là, bien sûr. Soleil Réunion. C'est avec Soleil Réunion. Parce que franchement, c'est des très bons produits. Voilà. Moi, j'aime pas trop ce qui est boîte de conserve, mais on y a goûté. Franchement, c'est des très bons produits. Et à Noël, on a mangé le foie gras Soleil Réunion. Ouais, ouais, ouais. C'est des bananes. C'était exquis. Et après, on a même le lentille de Cilaos de Soleil Réunion, hein. Voilà, il y a beaucoup de produits. Puis même le grain sec en sachet aussi qu'on voit dans les supermarchés, Soleil Réunion. Voilà, ok. Faut pas oublier. Eh ben, par contre, ça, c'est pas Soleil Réunion, c'est quoi, ça ? Et ça, c'est des bananes vertes. C'est des piments. C'est des bananes vertes. Ben, laisse Johnny parler. Ça sent le piment. Mais qu'est-ce que tu es en train de raconter, toi ? J'ai pas planté de banane ici, moi, ça, c'est des piments, des macou et pas de produits chimiques. Oui. Et je vais faire goûter, je cherche des cobayes, alors comme vous êtes là, et vous goûtez en premier. D'accord. S'il faut appeler les pompiers, je pourrai téléphoner. Et ça, c'est piment de la cour. D'accord. Bah, ok. Bon, et on commence parce qu'il va falloir couper le poulet, mettre au feu parce qu'il est un petit peu tard déjà. Ok ? Bon, on y va alors ? Allez. Allez, on y va. Ça y est, alors, on a commencé, alors ? Oui, on a commencé, il est déjà tard. Eh, vous l'avez toujours avec des oignons noirs comme ça, c'est la saison, quoi. Ces derniers temps, on a fait ça, hein ? Voilà. C'est parce qu'il y a eu pénurie d'oignons dernièrement, et là, voilà, on commande tout le monde des oignons noirs comme ça. Les oignons noirs. Et avec le poulet meilleur. Ah oui. Hein ? De Madagascar, ça. Ça sort de Madagascar, ça ? Ben, on dirait les oignons de Madagascar, ça. Ah bon ? Ben, mais fais pas. Ah. Moi, la acheté. Moi, j'ai vu Réunion. Ah. Ah oui. Les oignons de la Réunion ? Oui, oui, oui. Tu vas à Saint-Plie, au 12e, merde, je fais une pub, mais tant pis. Ils sont gentils, de toute façon, ils méritent. Tu fais de placement de produit maintenant à la télé, toi. Bon, c'est pas grave. Non, c'est pas grave, c'est une petite pub gratuite. En plus, c'est un patron qui est super gentil. Ouais, super gentil. Non, non, j'ai vu, on a pris des oignons comme ça, Enlève tes mains. de La Réunion. Ah ouais. Donc, il y en a peut-être de Mada, hein. Voilà. Donc ça, c'est de La Réunion. Ah, bah oui. Ou alors, dans les Hauts. Ou alors, il marque La Réunion, que ça vient de Mada. Ça, je sais pas. Ah, après, on sait pas. On n'était pas là. Ah, moi, j'étais pas là quand je les ai mis en rayon. C'est comme la vanille, ça, non ? Hein, vous connaissez la vanille de Bourbon ? Mais la meilleure vanille, c'est la vanille Bourbon. Ouais, mais la vanille Bourbon existe aussi à Maurice. Ah bon ? Oui, c'est la même qualité. On a pris des plants de vanille Bourbon ici, on les a plantés à Maurice et on les a appelés vanille Bourbon. D'accord, d'accord. Hein ? Ouais, ouais. Mais c'est normal, c'est un plant de La Réunion, hein. C'est des plants de La Réunion. C'est comme un cépage dans le vin. D'accord. Ah, le pied de vin. É ou lé a lay. Ben, épi sa, épi lay. É ou lé pa gard télé, ou. Hein ? Regard télé. Ben, mi koné, moin. Mi koné, mi regard télé, moin. Regard télé, oui. Ben, i mèt dan bokal, i sekoué. Sé sa, i sekoué. Apré, ben, lé pli fasil pou plishé. É apré, néna in ot zistoir osi, lay. Fé sa lansièn. Ah, fé sa lansièn. Eric, néna in ot zistoir osi, lay. Sé koi ? Sé lay. Waouh. Kan ou ariv dan in bal. Ah oui. Voilà, sa sé la shanson David Louisin. David Louisin, oui. Voilà. Kan ou ariv dan in bal, kosa ou fé, ou koné pa ? Ben non, lo garson i mèt in tèt lay dan son posh. Kan li lèv in dam pou dansé, lo dam i vé pa, ben i di alé plish lay. É apré, lo lay dan la posh, hein. Mi sé pa dir koi. Ben li donn aou, ou alé plishé parske ou vé pa dansé èk li. Non, mi koné, i ramas lanti. Plish lay, mi koné pa sa, moin. Ramas lanti, sé koi ? Ben oui. Bon, ouais. Mé la fé pou fé mizèt, sa sé lanti, li ramas touzour. Ah, sé in kozman kouyon. Sé in zès kouyon osi, hein. Marie, Marie, Marie. Ben, moi, jamais une femme a refusé de danser. Il suffit, j'y vais, je communique gentiment. Permettez, madame, vos sourires. Kan ou fé sa à l'ancienne, voilà. À l'ancienne. É mi di pa in madam alé plish lay, sé pa moin sa. Ah, d'accord. Sa sé Daniel Philippe. Ok, t'as tout compris. Ah, d'accord. Sheridan. Oui, monsieur. On va commencer par quoi, là ? Ben, moi, je supervise, je veux pas qu'on épluche les oignons trop fort, parce qu'ils sont fragiles. Même de l'ail, par contre. On veut pas stresser les oignons, voilà, ni l'ail, parce que l'ail, tu sais, ça, on n'est pas Dracula, tu peux prendre ton temps. Et toi, tu fais quoi, là ? Johnny m'a dit, prends pas le couteau, blesse pas l'oignon. M'a di, mi blèsra pa, mi plish tout dousman, avèk amour, tendresse. Il faut pas stresser. Voilà. Fais tes ongles. Fais tes ongles ? Bah oui, faut pas abîmer. Mais non. Moi, c'est ce que je fais. Voilà. Bon, ben, on attend un petit peu le poulet. Et Jean-Claude, oui, voilà, pour que je me rende utile, parce que ils vont dire, chef cuistot ne fait rien, je vais essayer d'enlever ça. Et tu as de l'eau pour laver les mains après, parce que comme je pleure souvent, oui, oui, voilà, j'enlève. Excusez-moi, lui, son côté l'humour. J'enlève. Excusez-moi, lui, mon camarade là, c'est son côté l'humour. Ça fait plaisir de vous rencontrer, hein. Je l'ai connu, je l'ai dit, dans les années 74 à Paris. Tu as connu Marco aussi, toi, le Réunionnais, organisait des bals à Paris à l'époque. Oui, à Paris, oui, oui. Mais tout ça, c'était notre époque, ça. C'était la même période, là, alors. Oui, dans les années 75. Combien d'années à Paris ? Ah, j'ai fait, ben, depuis 72 jusqu'à, bon, j'étais en Angleterre avant un an pour faire carrière dans la musique, hein. Voilà pourquoi je fais plus la variété anglaise que le séga. Donc, on aura droit tout à l'heure peut-être à pousser un petit coup de la chansonnette, non ? Pourquoi pas ? Mais pourquoi pas, s'il n'y a pas trop de piment dans la nourriture. Ah. Hein ? Quand les cabris sont en bas, hein ? Ah, oui, oui. T'as pas vu les cabris, là, actuellement ? Non, mais tu rigoles. La première chose que j'ai fait, tu peux demander à la demoiselle là-bas, j'ai fait, mais et elle me dit, regarde les cabris qui sont, qui te regardent, Sheridan. J'ai dit, putain, tu vois, non, mais c'est de la classe. C'est de la classe. Ah ouais, c'est de la classe, j'adore. Ah, Jean-Claude, j'ai bien habité chez toi, hein. Ah ouais, ah ouais. Entre les chevaux, les cabris, les oies, les canards, les poulets, les chiens. Peu importe, peu importe. T'as pas connu son frère, toi, Alain Permal, c'est un grand chanteur ici, c'était un comique aussi, il avait son côté de l'humour. Ça, c'est pas seulement famille musicien, mais ils ont leur côté d'humour que j'adore, quoi. Et moi, j'ai toujours aimé les gens qui me font rire, quoi. Bon, eh, je vais voir le poulet, moi, parce qu'ils sont en train de découper le poulet, là. Oui, attends, je vais voir le... Et te donner les ordres pour le poulet, comment on le... Oui, j'ai dit c'est qu'il faut pas enlever la patte avant, parce que si le poulet ne se plaît pas ici, au moins il peut, comment on dit ça, kok shemin en réunionnais ? Kok shemin. Kok shemin. C'est comme ça qu'on dit ? Kok shemin, ouais. Ah ouais. Kok shemin. C'est pas un juron. Non, mais après, attends, ça dépend, c'est un coq ou une poule, hein. Mèm poul i kok shemin. Ah, ben, ouais, attends. Poul i kok shemin. Surtout quand tu vois Marie avec un couteau comme ça, là, ben, Marie, arrête de parler, tu travailles. Et quand tu vois, surtout ne fais pas mes poulets kok shemin. Ben non. Elle a pas compris. La, i kok pi shemin, la, Daniel. Ah, il a dit, attention, poulet kok shemin. Non, i kok pa shemin, la, i kok la marmit. Ah bon, eh. Eh, ouais, regarde. Il y avait, elle dit, fais attention, le poulet kok shemin. Ah, je regarde, oui, je regarde un poulet kok pa shemin. É avé fé koz amoin in ta, moin, mon kouto i manié pi. Kouto i manié pi, é dé bann ti kouto la, la, sa lé bon, sa i koup bien. Ah, sa i koup bien, sa lé zénial, sa. Sa, sé dé Italien ki la vann amoin sa dan bor shemin. La vann Daniel dan bor shemin. Ah. Et toi qui es italien. Eh ben, tu vois, qu'en Italie, il y a que des bonnes choses. Regarde. Des bons couteaux, des bons couperets, des bons bonhommes. Avec les Italiens, c'est le seul où tu peux négocier. Alors, il te dit un prix, 100 euros, quatre couteaux. Oui. Ouh ! Tu dis non, 50 euros. Après, tu réfléchis, tu dis non, je vais descendre là-bas très bas. Je dis, 10 euros. 10 euros. Tu dis non, non, monte un peu. Hein, tu montes, tu montes, et au final, tu as les couteaux pour 20 euros, alors que le prix annoncé que de 100 euros. Ou lé bon négosiatèr. Ah non, mais ça se fait comme ça, avec les Italiens. Hein, tu sais, il y a un gros commerce ici avec les Italiens. Heureusement, quand ils sont là, qui va nous vendre des groupes électrogènes, qui va nous vendre des scies circulaires, qui va nous vendre des tronçonneuses. Et à des prix imbattables. Alors, c'est peut-être tombé du camion. On sait pas ça. Ou du bateau. Oui, mais ou de l'avion. Nous, on cherche pas, nous, on n'est pas des riches. Nous, on propose une tronçonneuse à 50 euros. Et je la descends à 40 euros, et je la prends, la tronçonneuse. Eh, trouve dans un magasin une tronçonneuse à 50 euros, toi. Ouais. Et toi, en tant qu'Italien, t'as jamais fait ça ? Non vendre, non. Non, non. Non, mais c'est vrai que l'Italien, il a un bon... Il a la tchatch. Ouais, la tchatch. Parle beaucoup avec les mains aussi. Faut pas remarquer. Il parle avec les mains. Ouais. Ben, il fait ça. Il paraît que les Italiens, c'est les meilleurs, c'est eux qui draguent les mieux, non ? Ah, ça, il paraît que oui. Hein ? Ouais. Ah ouais. C'est vrai, en fin de compte. Regarde-moi. Regarde-moi. Ouais, ouais, ouais. Regarde, regarde, t'as vu la petite, je me suis fait une belle petite créole. Ouais, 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 ouais. Et puis pourtant, les femmes réunionnaises, c'est des femmes très sérieuses. Hein ? Eh ben, regarde, elle est tombée amoureuse de qui ? D'un petit Italien. Bon, hey, alon koup poulé la, alor. Mé koup poulé la, avèk lé Italien, li kout koup bien. Mé volay la, sa fé in kok sa, na zèf dan vant. Ah, mé banna la tronpé. Hein ? Banna la tronpé. Donk, li pé pa kok shomin. La, li gingn pa kok shomin la, pétèt li va poul. Ah, li gingn pa kok shomin. Ah non, la, li gingn pa. Bon, mé la, sa, voilà, hein ? Ok. Ok. Johnny, tu fais quoi ? Hein ? Tu fais quoi, là ? On m'a dit d'allumer le feu. Oui. Eh non, tu t'appelles Johnny Hallyday, toi, pour allumer le feu ? Non, non, Jean-Yves Hallyday. Ah, Hallyday. Aussi. Ouais. Et tu sais comment ça s'appelle à Maurice, ça ? Mais laisse-moi travailler. Ça s'appelle comment ça, à Maurice ? Poukni. Un poukni. Poukni. Un poukni ? Écoute, écoute le son. Poukni. Écoute le son. Oui, j'écoute le son. Olé ! Néla, vien voir sa, vien voir sa, Néla, Néla Labruyère. Bonsoir, Néla. Bonsoir, il fait chaud, oui. Comment tu vas ? Il fait chaud, mais à chaque fois que tu viens ici, il fait chaud. Ben oui, il fait chaud même. Alors, en tout cas, bienvenue, bienvenue. Merci. Tu es pas venue tout seul parce que il y a, bien entendu, ta moitié qui est là-bas, hein. Ma moitié qui est là-bas, mais... Qui est là-bas, hein. Et non, laisse tomber. Ah, toi, tu commences à casser les verres ? Non, il voulait parler avec moi, j'ai fait comme ça, et... Ah, d'accord. Alors, allez, prochaine fois, tu casses les verres parce qu'il paraît que ça porte chance. Non, mais il veut un verre de coca, donc je vais l'emmener boire un verre de coca. Oh, mais t'es gentil, hein ? T'es gentil. Alors, on aura l'occasion tout à l'heure de goûter quelque chose que ta belle-mère nous a fait, hein ? Oui. Et comment elle s'appelle ? La pissaladière. La pissaladière. De Martine. De Martine, voilà. Pissaladière. Oui, la pissaladière. Et pourquoi Bernard, qui est de l'autre côté avec sa guitare, nous a dit que c'est pisse à l'arrière ? Je sais pas, mais moi, je connais. Mais ça que Bernard qui dit ça, hein. Ah oui. On sait pas, nous, hein. Oui, oui. Donc on va goûter tout à l'heure. Oui, c'est excellent. C'est une entrée. Oui, c'est une entrée. Un petit apéro, comme ça. Voilà, oui. Hein, avec, à base de... D'oignons, d'oignons et son assaisonnement, sel, poivre. Ouais, ouais. Et puis vous faites une pâte à pizza. Elle fait confit les oignons. Oui, les confits les oignons. D'accord, ok. Ben, j'arrive, j'arrive. Allons, allons, allons. Eh, viens ici, toi. Allez, viens. Viens voir tonton Jean-Claude. Voilà. Allez, on y va ? Allez, on y va. Allez, on y va. Non. Ah, le poulet lé bon la, bien coupé, hein. Oui, le poulet lé bien koupé, mé la, va in ti pé pou tir le san kayé. Ouais. Mé la, Marie sa mèt ali la marmit la. Lé bon, alor. Pa de sousi. Ben, lé bon. Ok. Alor, na 35 an de sa, mi fé stop. Mi sava shanté Radio Crochet. Daniel Philippe, li arèt. Ah, pa non. Oui, li arèt, li amenn amoin. Épi nou dé li nou shant. Ben la, moin lé kontan, zordi mi fé rapèl ali sa. Son promié loto, li la ashté osi, an fèt. In Fiat 127. Ah bon ? A lépok, moin ti péy sa 3000 fran, mésyé. Ah bon ? Ah ben, zordi mi artrouv in dalon konmsa. Ben, remont souvnir, ben, super, mi di, big up Daniel Philippe, Daniel Kanal Austral. Ah oui, ti dat lé la. Ouais, ouais, in instan, sa shant in morso pou nou. In instan. In instan, oui. Eh ben, nou sa koné in afèr la, banna i apèl sa la pis a larièr. Non, anfin, pis a la dièr. Pis a la dièr. Pis a la dièr. Ça veut dire quoi, ça, pis a la dièr, là ? C'est une petite entrée, ils ont fait avec des oignons confits, tout ça, hein. Ah bon, pis a la dièr ? Pis a la dièr. Bon, ben, nou va dékouvrir. dékouvèr, koi. Ou koné ousa ? Ah, mé zamé pa, non, promié foi. Ou té koné ou ? Zamé. La Rényon koné pa. Zamé. Koman sa koné sa, moin ? Alé, alé voir, alé voir, alé voir. Anou gout pou saladié, anou gout. Arnaud. Oui. Tu tiens quoi dans la main, là ? Là, c'est un morceau de pissaladière. C'est quoi le pissaladière, là ? La pissaladière, en fait, c'est une pizza à l'oignon. Ça a été inventé par les Niçois. Les Niçois ? Oui, c'est les Niçois qui ont inventé ça. En fait, c'est de la pâte à pain avec de l'oignon qui est confit. Et pourquoi ça s'appelle pissaladière ? Parce que avant, ils utilisaient le pisala. Le pisala, c'était le petit salé, c'était du poisson salé, en fait, qui mettait un peu des anchois, tout ce qui était, tous les poissons salés comme ça, et ils mettaient dessus, et c'était ça qui apportait le sel directement à cette tarte à l'oignon niçoise. Genre pizza à l'oignon, pizza à l'oignon, mais c'est plus comme une tarte, en fait. Alors, on va dire franchement que même si toi, tu es cuisinier de métier, c'est pas toi qui l'as fait. Non, là, c'est ma maman. Mais je sais très bien la faire, mais là, c'est maman qui a pris le temps de vous faire ça parce qu'elle voulait vous faire découvrir ça. Voilà, voilà. Et elle m'a dit tout à l'heure, en aparté, que les oignons, là, elle a fait vieillir les oignons, elle a fait faisander les oignons, elle a fait, non, en fait, elle a fait confire, confit, ouais, elle a cuit pendant 1 heure à feu réduit dans un bain d'huile. Un bain d'huile, seulement de l'huile d'olive ? Seulement de l'huile d'olive, exactement. Un petit peu de sel, poivre, non ? Un sel, poivre, mais si, là, parce que là, on n'avait pas acheté d'anchois, on avait peur que ça fasse trop salé pour certains, donc on a préféré mettre sans anchois, donc on a fait au sel et au poivre. Ouais. Et voilà, et tout simplement, quoi, c'est de l'oignon. En tout cas, même sans anchois, c'est vraiment un plat de choix. Ah, tout à fait, c'est super bon, quoi. Parce que pour avoir goûté, c'est super bon, hein. Ah, tout à fait. Et puis, c'est le plat du pauvre, quoi, c'était... Il se faisait ça pour le 4 heures. À 4 heures, il se faisait ça, quoi, à Nice. À Nice, on adore ça à 4 heures. D'accord, ok. Voilà. Merci beaucoup. Mais de rien. Allez, bon, on retourne cuisiner, nous, hein, on n'a pas commencé. Ben, sans problème, ah oui, oui, hein. Ok. Kosa ou fé ? Ben la, ma réshof la marmit. Ouais. Ma mèt in tou ti pé de luil. Ouais. Avèk in ti pé de sèl. La mi larg la viann dedan pou machin, é apré, talèr, ma mèt lé zépis. De l'huile, de sel seulement, la mèt, hein ? Oui, voilà. Ou pé mèt poiv, rien dedan, hein ? Non, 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 non. Voilà. É poulé lé bien zone, hein ? Ben, sé poulé la kour. Sé poulé la kour. Non, mé sé poulé yab, non ? La, non, sé in poulé morisien. Sé in poulé morisien. Parske sé Johnny la élvé. Ah, sé Johnny la élvé le poulé. Voilà. Il arrive directement par bateau. Il arrive par bateau. La, sa dirèkteman Saint-Pierre, Tampon, la désann isi. D'accord, alors. Mé la, sa va, alor, fé revenir le poulet, hein ? Lé bon, apré, ma apèl aou talèr. Ou apèl amoin talèr. Lé bon, d'accord. Bon, toi, en cuisine ? Ah, ben, alé di partou. Bientôt, on a la famille Kadar-Bakas, là, hein, du vin, alé di partou, hein. Voilà. En même temps, je fais le vent pour le feu aussi, tu vois, regarde. Je vois ça, je vois ça. Hein ? J'ai appris à faire la cuisine créole à La Réunion, hein. Ah bon ? Ah oui, parce que moi, je peux dire, les épices, pour moi, c'est meilleur qu'à La Réunion. Je suis bien mauricien, je préfère les épices à La Réunion, je sais pas. Alé di partou. Ah ben, ou koné alor. Ah ouais. Sa, sé pou le grin ? Le grin. Zariko blan Solèy Réunion, la ? Oui, sé sa. Ah, zariko blan Solèy Réunion, alor, hein ? Ok. D'ailleurs, le poulet i avans bien, la, hein ? Ah, eh, poulé pé vni doré mèm, la. Fo sa soi bien doré, mon kamarad. D'accord. Marie mèt le van par isi, hein. Mèt la, Marie. Marie, mèt le van ? Ouais, Marie, avané, avané difé. Avané difé. Talèr, Marie va mèt sa rob, li pou dans in ti séga, mon bouzé la, isi. Talèr, mi va mèt difé. Sé bon, d'accord. Parske si ou tourn, ou tourn, ou tourn, zamé lo va séshé dedan. Mé i sifi de m'aprann, Marie. Lo va séshé ? Non, mé li sèk, hein. Séché. Un chasseur sachant chasser doit savoir chasser. Mi lé ke, mé sé pa di sèsh. Séché. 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 D'accord, donc il faut que l'eau i sèsh. Séké, alor, séké. Ah, séké. Voilà. D'accord, lé bon. Parske si ou tourn la marmit, tourn la marmit, zamé dolo va séké. D'accord. I fo lès séké. Sa kréol péi, sa, i koné, li. É apré, kan lé séké, la, i komans kui. Marie, tout le pays, bien collé. Oui. Oui. La, kosa ou mèt dedan, la, l'ail ? L'ail, ouais, l'ail. Si. L'ail, oignon. Et de sel, de sel. C'est quoi ça, Marie ? Soleil Réunion. La fine débouché. Oui, la fine débouché. Lé bon, alor. Soleil Réunion. Donc aujourd'hui, nou manz zariko blan. Zariko blan de Soleil Réunion. Voilà. Et un poulet la cour aux champignons. Poulet la cour aux champignons. Voilà. Ou ri bien, ou noré di voir Daniel Philippe, in morso pou ou. Oui. Ah. Soi-disant, c'était la cuisine Johnny Sheridan, hein. Ousa lé Johnny, lé parti ? Laba, sé moin. Li lé antrinn kozé, lot koté, laba. Bien tout sa, mèt dedan. É la, i mèt lo tin, non, ouais. Mé atann, donk, na lay, zoignon. Lay, zoignon, lo tin. Lo sèl. Lo sèl. Poiv. Ah, pa poiv, non. Non, la pa mèt, non. Non, lé bon. Sèrtin i mèt, mé dépan. Mi atann ali. É la, ziska mi atann pa li, la, li. Alé, lé bon. É la, on rajout tout le grin, hein. La, on rajout le grin. On n'a pas le temps parce que les gens ont faim. Tu mets un petit peu de safran et tu tournes avant. D'accord. Et après, je vais te dire si la quantité est bonne. Ah bon, c'est toi qui me dis, alors. C'est toi qui vas l'apprendre à nous faire, elle a commencé. Ah, depuis l'âge de 10 ans, je faisais pour ma famille. Non, non, mais j'ai pas besoin de savoir, mais t'es radin ou quoi ? Tu as mis seulement ça ? Attends, mais non, mais c'est incroyable, ça. Mais il n'est pas jaune, il est blême. Non, ne répète, mets pas la cuillère mouillée dedans. Ben, qu'est-ce que tu veux ? Attends, ce monsieur Grondin, il y a beaucoup... Ben, on va faire comme ça, alors. Non, aïe, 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 soukou, soukou, aïe, aïe, aïe. Là. Voilà, lé bon, lé pa radin, la ? Lé bon. Koman i di an rényoné ? Li tourn, li tourn, li tourn. Li tourn. Li tourn. C'est Alain Ramanisson qui a fait ce morceau. Ouais, ton truc est pas bon, hein, c'est pas encore assez, hein. Mais tu remets encore. Oh là là. Ah, lé pa asé, la, hein. Mais c'est Jean-Claude. Ah, tu sais, tu sais, d'accord. Mais il faut doser petit à petit. J'ai pas envie de devenir jaune, moi. Voilà. T'as pas envie de riyé jaune ? Je peux te laisser faire, ma puce ? Oui, bien sûr. Bon, maintenant, tu rajoutes encore 15 cuillères, mais après, tu t'arrêtes. Non, 15 cuillères, non, quand même pas. Ben, moi, avec ça, hein, on comprend pas rien. Ah. Ce que j'ai envie de te dire ce soir, tu es une fille qui dégage, ton aura dégage la positivité. Ah, merci, c'est gentil. Et je veux que tu restes comme ça et tu passes sur tout les négativités. Tout à fait. Et tu dis, je suis moi et je reste moi. Ok ? Et je dis ça aussi pour un monsieur qui s'appelle Zissé, que je l'appelle Zissé, et qui m'a permis de l'appeler Zissé. Pourtant, c'est le boss de Kanal Austral. Big up. Yes. Et je vais dire une chose, je dis à Zissé, c'est que on doit changer ce monde d'hypocrisie et des trucs comme ça. On sera nous et on est fort. Et on restera fort. Big up Kanal Austral et big up Zissé et big up. Bisous. Bisous à zot. Ok. Que tu retrouves. Paradis lé zoli. Tahiti, amoin la bonèr. Sèl la di, èske vréman li la vi ? Kan lé dan lannuy, défoi, on di tou oubli. Sa ou lé, sa ou lé, sa ou lé, kouzin, sa ou lé, kouzin. An étan vivan, ou profit avèk li. Mé pa kan lé mor, ou amèn bouké pou li. Sa ou lé, sa ou lé, sa ou lé, kouzin, sa ou lé. Super. Harry Dida. Sèl la di, èske vréman li la vi ? Jean-Claude, ou ariv tro tar. Ou la pa di amoin rien ke sa ou mèt dedan. Mé non, regarde, regarde la belle Julie, regarde. Ou ariv tro tar. Ou ariv tro tar. Ou ariv tro tar. Té bon, la fine zoué amoin gitar, la. Bon, mi koné ke ou té okipé zoué gitar avèk lé shantèr, Daniel Philippe. É kan té fine bien revnir, la, ou mèt koi, zoignon ? Kan lété bien roz, ma mèt zoignon, ma lès lo zoignon bien roz, apré ma mèt lo lay, lo zinzanm. Oui. É apré, ma la mèt lo shanpignon. Dakor. É apré, ma mèt lo, la, lé antrinn kuir. Dakor. É lo sèl, poiv, la mèt ? Ah, non, poiv, non. Mèt pa poiv ? Non, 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 non. Bon, dakor. Non, poiv lé pa bon. Oui, oui, ah oui. Ma mèt safran, lo tin, lo sèl, zinzanm, lay, zoignon. Ouais, ouais. É avèk, tu as bien suivi, hein, toi, hein ? Ouais, moi j'ai bien suivi, mais c'est dommage qu'à la télé, on peut pas sentir l'odeur. On peut pas sentir l'odeur. Parce que... Regarde, la lé antrinn kuir. Mais vraiment, Marie, la pran in pé tro dolo la, non ? Mé non, mé konm sé volay péi, donk, fo fé kui. Ah oui, lé dir. Sa, sé pa volay dolo, sa, sé volay la kour. Dakor, dakor. Donk, i fo mèt in bon ti pé dolo dedan pou kuir. Lé bon, dakor, alor. De tout fason, lé ankor bonèr. Oui. Ouais, lé ankor bonèr. Et puis, il y a une bonne ambiance, hein. Il y a une bonne ambiance, hein. Ouais, oui. C'est ça, des bonnes cuisines familiales, c'est ça, en fin de compte, une bonne petite ambiance. L'ambiance, la cuisine. Bah, normalement, c'est la cuisine de Johnny. Mais il est tellement occupé à chanter, danser. Eh ben, on l'aide, qu'est-ce que tu veux ? La cuisine, Marie. C'est ça, moi, l'a dit Jean-Claude, ce sera la cuisine Marie et Johnny. Voilà. Exactement. Dan in instan, ma domann séga, la nou va roulé, la. Alé, bon, ou mèt out linz, tout ? Ah oui. Ah, ou marsh zamé san linz, ah, mi marsh zamé san mon linz kréol. Ah bon, voilà, alor. Ouais. La, mi lé an kuizine. La, ou lé an kuizine, ou okip, mé apré, talèr, mi rant laba dedan, mi pran in bin, é mi abiy amoin. Oui. É apré, mi vien roul mon séga. Lé bon, alor. Et moi, je chante. Lé bon. Et toi, tu chantes ? Voilà. Et tu chantes en italien ou tu chantes en créole ? Ah, en créole, moi. En créole, alors ? Aux oreilles. D'accord, d'accord, d'accord. En chœur. En chœur. Koi ke sé lamour ? Ah la la. Si montagn lé moun ki na la bous, isi rakont nou konbien de san ti fine koulé, konbien d'ésklav fine suisidé dan le pasé. Montagn lé moun ki na la bous, isi rakont nou konbien de san ti fine koulé dan le pasé. É Jean-Claude, alé, sé difé, alé, sé difé, mon amour. Kozé, papa, kozé. Alé, sé difé, kozé, maman, di-moi. Alé, sé difé. Alé, sé difé. Alé, sé difé, mon amour. Alé, sé maman, maman, di maman, di-moi. Alon, alon. Pousé, maman. Pousé. Ou soi siré, ou krazé, pilé ou pilé, ou ki koné koman va sa, papa. Pilé ou pilé, ou ki koné koman va sa. Oh, Hervé, tu ramènes le riz ? Kanal Austral, sa mèm nou ti télé sa. Nou tout ansanm kri Kanal Austral, Kanal Austral, sa nou ti télé sa. Dan loséan Indien, nou gèt Kanal Austral, pou Kanal Austral, hip, hip, hip. Ouais ! Kanal Austral. Ayo, je sais, ouais. Pa kat morso la, la, hein, mé koz bien la. Attends, attends, attends. Pour une fois que je vais être sérieux. Oh mon Dieu. Merci. Non, c'est pas. Et je vais te dire une chose, que je suis très content d'être parmi vous ce soir. Et je suis très heureux de retrouver des gens vraiment qui ont une sincérité et pas sophistiquée, pas le showbiz, pas le truc, c'est naturel. Yes. Et j'ai tourné pourtant dans ce milieu depuis X ans, qui a tout m'as-tu vu, et toi, tu as su garder ce côté, et même toi, jeune fille, Julie. Non, laisse-moi dire ce que j'ai envie de dire. Ok. Pour rigoler. Non, mais on doit rigoler. Et je trouve que Vraiment, j'ai passé un très bon moment. Et moi qui avais décroché dans le showbiz pour dire que je viens à La Réunion pour ne plus entendre ni le showbiz que j'ai vécu, et j'ai retrouvé une sincérité que même à La Réunion, dans d'autres, je parle pas plus pour ne pas avoir de diffamation, qu'il n'y a pas de sincérité comme vous, vous avez. Je vous remercie. Merci bien. Merci beaucoup. Ah, 974, mi yèm azot. Lé bon. Bravo. Merci beaucoup et bon appétit. Bon appétit. Longue vie à notre Jean-Claude Coindin. Ah non, mais Kanal Austral, Kanal Austral. Eh, lé la, je vais pas me présenter aux prochaines élections, hein, t'inquiète pas, hein. Ah, ben là, c'est vraiment l'idolâtrie de la personne. Oui, voilà. Il y a pas que moi, il y a, voilà, regarde tout ça. Tu as raison, tu as raison. C'est grâce à qui ? On sort, l'alcool n'est pas bon. Hein ? Julie, mais nous, quand même, que nous y aime. Voilà. De Saint-Louis. Oui. Ah oui, oui, un bisou à ta famille de Saint-Louis. Oui, lé bon, ma chérie. Eh ben, bonsoir à tous, salut à tous. Je tiens à faire un big up à mon papa, à l'île Maurice, Jean Goder. Il se reconnaîtra et je l'adore très fort. Mon frère Richard, mon neveu Grégory, ma belle-sœur Géraldine. Et je tiens à faire un spécial big up pour une fan. Depuis que je suis à Kanal Austral, elle m'envoie toujours des petits mots, à Sarah, à Lakshmi, déesse Lakshmi, elle se reconnaîtra. Je vous embrasse tous. Merci pour tout le monde qui me soutient, à toute ma famille, à La Réunion, à Maurice. Bon, merci beaucoup. À bientôt sur Kanal Austral. Méchant ou pas méchant ? Non, moi, on n'est jamais méchant. Ah, ouais. Avec les femmes, toujours tact et délicatesse. Tu as un grand amour pour un homme que j'aime beaucoup. Ah. Ouais, ouais, ouais. Il a des moustaches. Ah. Ah, non, mais bon. Ouais. Alors, une chanson qu'on me réclame souvent, souvent, notamment Jean-Claude, ouais, c'est la chanson du petit zébu, que j'ai écrite il y a quelques années, puisque j'ai vécu longtemps à Madagascar. Et je me suis mis dans la peau d'un zébu et je raconte ma vie avant, pendant et après. Voilà. Ouais. Je suis né sur la grande terre de l'amour de ma maman, qu'elle avait eu pour mon père avant qu'ils soient mes parents. Ils vivaient dans un village près du ciel sur les plateaux. Puis ils firent attelage pour tirer un chariot. Toute la journée ensemble, ça devait bien arriver. Un soir d'hiver, il me semble, leur amour s'est déclaré. Bien plus tard, un soir d'orage, quelques mois avaient passé. C'était la fête au village, petit zébu est arrivé. Quelque temps sous les mamelles, je buvais du lait tout cru. Mais que la vie était belle quand j'étais petit zébu. On me mit vite à l'école, celle des champs, bien entendu. Tout d'abord une carriole avec plein d'enfants dessus. Je traversais la campagne, les bois, les champs, les forêts. Fallait bien que je me gagne toute l'herbe qu'on me donnait. Puis je partis à la ville, on me vendit au marché. C'est fini la vie tranquille, voiture, moto, camion, fumée. Je tirais une charrette avec des gros cailloux dedans. Je forçais comme une bête sans repos de temps en temps. Et souvent quand je repense à ma vie sur les plateaux, combien ils ont de la chance, ceux qui sont restés là-haut. Je trouvas une compagne, une vache de chez moi, qui avait quitté sa campagne pour trouver l'amour d'un roi. C'était une vie banale, on se retrouvait le soir, endormis sous les étoiles, trop fatigués pour les voir. Et ainsi la vie se passe, et plus rien ne fut changé, jusqu'au jour où ma carcasse à l'abattoir fut amenée. Je finis dans vos assiettes, roumazaf ou bœuf braisé. Viande en sauce ou brochette, vous allez vous régaler. Mais si manger est une fête, alors j'aurai participé. Alors chantez ma chansonnette quand le repas sera terminé. Je suis né sur la grande terre de l'amour de ma maman, qu'elle avait eu pour mon père avant qu'ils soient mes parents. Ils vivaient dans un village près du ciel sur les plateaux. Puis ils firent attelage pour tirer un chariot. Super. Elle est superbe. Magnifique. Ah, ça, c'est de la poésie, hein, c'est pas pareil, c'est de la poésie, mais bon, chaque monde a son monde. Moi, j'ai subi quelques influences. Brassens, Le Forestier, Léo Ferré. Donc, il y a des traces indélébiles. De passage sur la lune, j'arrivais droit de New York. Je rencontrais une brune, et croyez-moi, c'était pas du toc. Et bien vite, cette brune, moi je l'ai baratinée. Et là-haut, là-haut sur la lune, elle ne cessait de chanter. Je m'appelle Galaxy, je suis né dans le cosmos. Le premier qui me l'a dit, il s'appelait Mayos, il s'appelait Mayos. Et après 9 mois d'attente, je reçus dans mon courrier une lettre très avenante et la photo d'un beau triplet. Je remontai sur la lune, bien sûr avec Apollo. Je rencontrai ma petite brune, elle avait ses trois marrons. Je m'appelle Galaxy, je suis né dans le cosmos. Le premier qui me l'a dit, il s'appelait Mayos. Mais que dire, mais que faire ? Je ne savais que penser, en sachant qu'en bas sur terre, il y avait ma femme qui m'attendait. Je lui dis, ma Galaxie, je ne peux pas t'amener. Tu sais, chez nous, en bas, la vie, c'est pas fait pour s'amuser. Elle s'appelle Galaxie, elle est née dans le cosmos. Le premier qui lui a dit, il s'appelait Mayos. Je la pris par les épaules et je voulus l'embrasser. Au moment où mes lèvres la frôlent, elle s'est désintégrée. Et le soir, quand je m'attarde, que je lève les yeux au ciel, moi je sais qu'elle me regarde de son amour éternel. Elle s'appelait Galaxie, elle était née dans le cosmos. Le dernier qui lui a dit, il s'appelait Mayos, il s'appelait Mayos. Superbe. Ça te fait rappeler un petit peu tes histoires dans le temps. Ouais, dans le... L'amour intersidéral. L'amour intersidéral. Ouais, c'est ça, c'est ça. Mais quand même, l'amour sur la lune, hein. Je vous signale. Oh, pourquoi pas ? Attends, attends. En apesanteur. Voilà. Jean-Claude. Ça serait génial. J'ai pensé à cette chanson, c'était le 13 juillet 1969, je crois, quand je regardais à la télé, Neil Armstrong, Aldrin et je sais plus quel autre, ont marché sur la Lune. J'ai dit, mais tu vois pas qu'ils rencontrent des jolies femmes là-haut ? Ouais. Et puis, pouroup, il paraît que c'est l'arnaque du siècle. Ouais, ouais. L'arnaque du siècle. Il paraît, mais bon, personne... Vous savez qu'il paraît que c'est l'arnaque du siècle. Il paraît, hein, je sais pas, que personne n'a jamais marché sur la Lune. Non. Sinon, il y a 40 ans plus tard, ils auraient pu repartir tranquillement, hein. Ouais, c'est pour ça, on ne sait pas trop, hein. On sait pas. Donc, on va pas s'avancer. Bon, moi, vous savez, bon, je suis un chanteur, des fois triste, des fois heureux, mais je suis un chanteur. Celle-ci, elle est quand on a fait la fête ou quand on commence à faire la fête. J'étais fait comme un rat complètement bourré. Pourtant je bois pas, je peux pas m'expliquer. Je sais pas dire non, j'ai trop peur de vexer. On m'offre un canon, moi c'est de l'amitié. Au petit bar chez André, à l'heure de l'apéro, je me suis fait coincer par la bande à Dalo. Pendant toute la nuit, on a bu et chanté. Au petit matin, devinez comme j'étais. J'étais fait comme un rat, complètement bourré. Pourtant, je bois pas, je peux pas m'expliquer. Je sais pas dire non, j'ai trop peur de vexer. On m'offre un canon, moi c'est de l'amitié. L'autre soir au resto, avec la belle Hélène, j'étais frais, j'étais beau, je lui disais je t'aime. Je lui dis viens chez moi, j'ai envie de t'aimer. Elle me dit ça va pas, t'as vu comme tu es. Tu es fait comme un rat, complètement bourré. Pourtant tu bois pas, tu peux pas m'expliquer. Tu sais pas dire non, t'as trop peur de vexer. On t'offre un canon, toi c'est de l'amitié. Alors je suis parti dans les rues, j'ai traîné. Soudain je me suis dit, je vais aller chez André. Et s'il est pas trop tôt, tu pourras retrouver la bande à Dalo et tu pourras chanter. On est fait comme des rats, complètement bourrés. Pourtant on boit pas, on peut pas s'expliquer. On sait pas dire non, on a peur de vexer. On offre un canon, nous c'est de l'amitié. Ah. Eh, non, ne pars pas, ne pars pas, s'il te plaît. Tu peux pas partir sans nous avoir fait au moins un petit morceau de Brel ? Non, moi je chante que mes chansons, hein. Non. J'ai pas ce privilège. Non, mais attends, non, mais il y a un morceau qui ressemble à une chanson. Ça s'appelle, attends, aide-moi, aide-moi, toi. Un morceau de Brel, moi ? Non, c'est pas de Brel, c'est peut-être Brassens. Brassens, ah ! Brassens. Tu connais Brassens ? Oui. Hein, tu connais Brassens ? Oh non, bon, mais c'est une influence. Mais bon, c'est une chanson autobiographique. J'ai déjà dit qu'elle me ressemble tellement que je peux que... Écoute bien, tu vas voir. Ma vie est une controverse, ma vie est une absurdité. J'ai le soleil, je veux l'averse, je cherche l'hiver en été. Je suis un immense paradoxe, un mur de contradiction. Et dans ma tête me fout l'intox, quand je dis oui, je pense non. Un soir invité chez ma belle, des fleurs je lui avais achetées. Mais arrivé devant chez elle, les pauvres roses j'ai jetées. Tu ne vas pas lui offrir les fleurs, ça lui ferait trop plaisir. Me dis-je d'un petit air moqueur, les femmes, il faut les faire souffrir. Ma vie est une controverse, ma vie est une absurdité. Et le soleil, je veux l'averse, je cherche l'hiver en été. Je suis un immense paradoxe, un mur de contradiction. Et dans ma tête me fout l'intox, quand je dis oui, je pense non. Un matin, je me lève tranquille, une envie folle de travailler. Déjà, je me rase, puis je m'habille, et puis je repars me coucher. Tu ne vas pas aller bosser, le travail, c'est pas fait pour toi. Tu ferais mieux de le laisser à tous ceux qui n'en ont pas. Ma vie est une controverse, ma vie est une absurdité. J'ai le soleil, je veux l'averse, je cherche l'hiver en été. Je suis un immense paradoxe, un mur de contradiction. Et dans ma tête me fout l'intox, quand je dis oui, je pense non. Un soir au lit avec Nicole, et dans les draps très fort serrés, au moment où je la rendis folle, je partis vite me rhabiller. Tu ne vas pas lui faire de mal, tu ne vas pas gâcher sa vie. Elle ne pourra plus, c'est normal, se passer de toi au fond de son lit. Ma vie est une controverse, ma vie est une absurdité. J'ai le soleil, je veux l'averse, je cherche l'hiver en été. Je suis un immense paradoxe, un mur de contradiction. Et dans ma tête me fout l'intox, quand je dis oui, je pense non. Avec moi. Wow ! Bernard Mayos, merci beaucoup. Mayos, Mayos. Mayos, Mayos. Ah oui, deux fois Mayos. Allez, on retrouve. On a retrouvé. Eh, ce soir, nou lé invité de Kanal Austral, ki nou vien dir, vive Kanal Austral. Big up. Kanal Austral. Merci Jean-Claude Coindin. Merci Jean-Claude, super. Et toute ton équipe. Richard. In ti koukou, tout sak i koné anou. Lé bien ranpli. Ah, lodèr i san bon, donk, lodèr i san bien. Na lèr d'èt bon. Ouais, mé sé koi se gro piman té la, la ? Ben, mi èm piman. Ou èm piman ? Ankor, sé piman Mami Charlette. Voilà. Hein ? Mé pa de mo. Lé bon, ma di Mami Charlette proshèn foi. Ah oui. Lé bon, alor, ok. Oubli pa. Oubli pa, dakor, lé bon. Mé, oui, oui. Sé koi sèt asièt solman avèk du ri, avèk dé zariko, la ? Eh, j'attendais. Èk Soleil Réunion, bien entendu, mé... É la dam ki lété dovan, lé mignone, mé èl manz, hein. Ouais, èl manz. Eh, j'avais peur qu'elle m'enlève pas un bout, donc. Ah ben, attends. Eh, je sais, t'as vu comment il m'a servi, Jean-Claude ? Qui ça ? T'as vu comment il m'a servi, regarde ça. Ouais. Attends, on n'est pas en Éthiopie ici, là. Attends, moi, je vais mettre encore un petit, je peux, monsieur ? Son poulet a l'air bien cuit, en tout cas. Le poulet, il a l'air bien, hein. Ah, ouais. Il a l'air bien, le poulet, hein. Ouais. Ah, ouais, ouais, ouais. Bien gras, mais ça m'a dit surtout, Hervé, mange pas de graisse, hein, pour ton cholestérol, ton diabète. Non, mais ce soir, on fait une exception, hein, Hervé, hein, d'accord ? Ah non, mais je mange pas de graisse, là, c'est la sauce, le jus du poulet. Voilà, hein, et en plus, c'est un poulet pays, donc du coup, il y a pas beaucoup de graisse là-dedans, hein. C'est une graisse naturelle. Et puis, il y a pas beaucoup de produits chimiques là-dedans, non ? C'est élevé à la cour. Ah ben ça, c'est vraiment de la qualité. C'est de la qualité. Ouais. Voilà. Mais je sais, ne l'encourage pas trop parce que moi, comme je passe après lui, il y a rien à manger après. Ah ben si, regarde, il y en a encore assez, hein. Tout le monde a mangé, il y en a encore assez, hein. Ben, j'ai le droit de rigoler, hein, je sais, hein. Voilà, voilà, voilà. Je regarde un petit coup tout le monde, hein. Et Julie, eh ben, tout le monde a bien mangé. Té, regarde cette table-là, comment elle est bien garnie. Ah oui. Té, mi koz fransé, moin, lespri. Oui, ou la vi koman la tab lé bien garni, lé bien garni, an plis lé bien bon. Lé bien bon. Dan lé zasièt lé bien bon, lé bien garni. Hein. Osi. Mé lé bon, alor, ok, alor. Mé ékout. Marie, délicieux. Et voilà. Et Bernard, comment tu as trouvé le poulet ? Moi, je vais te dire, par hasard, sur les graines de riz, mais c'est pas ce que je voulais dire. J'ai dit, on mange pas, là, on déguste. C'est délicieux. D'accord. C'est même light, c'est très bon. D'accord, ok. Merci. C'est pas gras, c'est light, c'est très bon. Ah oui, de rien, Jean-Claude, merci. Hein ? Merci, Sheridan, merci Daniel Philippe, Eric de l'autre côté, Nella, la Bruyère là-bas, avec Arnaud, avec Monique, avec tout le monde, et avec Sheridan aujourd'hui qu'on a eu le plaisir d'avoir avec nous dans cette émission. Et si c'est, j'ai un problème, il y a pas de place pour moi. Mais on va te trouver une place, t'inquiète pas. Voilà, voilà. Allez, on se retrouve la prochaine fois. Ok. Allez, à bientôt. Bye bye. À la semaine prochaine. Et pourtant, il est pas épais, mais il a pas de place. Pourtant, il est pas épais. Koi la fé ? La fini lémisyon. Bin vien, ma trap in plas pou ou. Lé bon. Ou trap in plas, sé la plas ki, la plas. Trap in plas. Ah bon, trap sa, la. Bon, alé, nou sava, nou sava, nou sava. Alé. Et son vrai nom, c'est pas Sheridan, hein, c'est le chéri de ces dames. C'est pas pareil. Eh, lémisyon la fini. C'est le chéri de ces dames. La fini. Eh ben, t'es pour l'arrêt de filmer, ouais. Mais oui, lémisyon la fini, la. Chut, eh ben, souvent. Dakor, alé, nou sava, nou sava, nou sava, nou sava. Semaine prochaine, lé bon ? Nou retrouv ? Alé, alé, bye bye. vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.